זה היום תחילת מעשיך זכרון ליום ראשון, דערנאך איז מען ממשיך כי חוק לישראל הוא משפט לאלקי יעקב. און אז מען גיט א קוק אין מחזור אויף וואס איז דער ענין פון ראש השנה, אז דעמאלט איז כל בני עולם עוברים לפניו כבני מרון, אבינו מלכנו. די צוגרייטונג צו ראש השנה איז אז מען מאכט ליכטיג ביי זיך וואס טוט ער דא אין דער וועלט, און וואס דארף ער אויפטון מיט זיך, און וואס דארף ער אויפטון מיט דער וועלט.